hoi ke pēmai kainga, ko watu ke a whiwhia whakamari ko ni, ke lawa ke tua te mai ki porokalama ko ni, pēr mō, pēr ko maa whoka whiwhia lahi ko ngā koe lawa mai hongo ke ngā ke whahauka te taki porokalama ko ni. Pēr whakamea koe manatu meri e pē ki he kahau ko ia o e musika, pēr ka tō tahani whoki ukai ke sola hataha ki ai, tō ta koe kongo ko ui koe ngaahi hiva pa mo e nā nere kōti mai i he ngāhi tau lahi koe e kōhiri. Pēr kou whiwhia whoki ki mahanga whakahauka te ki programa koe ni, pēr i ki programa koe ni, o e pēr whangi whasi, e lawa e tuku atu, pēr kai ke whuroaloa ma porokalama koe ni, koe i e kahau, e te lawa ke mātou e hohoko atu, hono tuku atu e whangi porokalama peheni pē. Pēr Ongo Malo Hau Pea o lawa mai ke taki porokalama koe ni, pēr ko loto peke ke ki lawe mai moa o whekau aki pēr moho manatu Malie ki taimina ke kamata mai ai Hei ko whamalo au pito ko whangamari ko ni e ngahau ko i ke lawa mai ki heni ke whai hata Talanoa ko hata fakahoko e ta whaaki ko ni ki he musiki ko e manatu ko ke te au ki Tonga ke kamata anga e o e whahinga mea ko ni ki he malai musika nau toko hake pe he whamiri tā mea mā koe whamatala no pe ia ko e whangata mai nā nau tā mea e whangata mai koe a kume hapai pēr osi atu e whangata mai kai hoko mai o toko uala o ne mamao atu i te fakataha si o ne he latu pēr mo tangata ko mamalo latu ne kei lau Malie e vehe mama koe ni o matu e whine ko kafo atu pēr na nau hoko mai lewa a taleni ti o ngata atu ki nau tolu he ngahi tau koe ka uhanga lewa e au hoko mai ko hoko mai ko e au nau manako pe ko ngā koe kusio koe mea nai mo ui aki whangata mai mo whangatoko ua ka mātu e whine ai whainga mea koe ni koe ai e mea kau ki he hiva mo tā mea lea e nau sa ia au pito ki ai ka nau whai ule taha taimi nau kamata ai e mea koe ni i Tonga kamata ai pe mo whau e hiva i he hiva pena ai mai ka au e toko taha ki u kamata e whakaku fuafua whau hiva ia na whau mui e me Tonga kwa ki hiva na e whau ki he mari o e toko taha ko isileri ko ngaika pea koe whiwhine koe na e whau ke hiva koe a koe mari ko isileri ko ngaika me sore ki tini pea na e whia toko taha koe ni e tāna ki ai koe fuafua whau hiva ia ki he ta whaaki koe ni a musika tu ki hoko mai peha o hiva ke ka nau manako o pito pea whenga pe ki whai le lei taha e mo mea whoke taha ngahau nau whenga pe ke au fakataha pe whai tare niti koe ni e mahino i pe e au koe tare niti koe ni ana e whoaki mai he otua mea kotoa pe o mai ki mama koe ni o hulelei koe whoake mi he otua pea neu hangalewa whakahoko tare ni tini o ku lava peke mea e pe mo lawe i he vakai Tonga toko la i he taimi pena au hanga o whakahoko ai tare ni tini pea o hiki lewa he e piseti he tahiwa fitu nima pea mamahirewa mi Tonga he tau peko ia hau ki Hawaii ko kamata angai e ku mamahe me mi o tau whonua pea wange koni ko ngai ahoni o ko ke whenga pe ke kei whakahoko pe
taleni tini he ko ke ma'o e tāpuaki ko e manawa e mo'ui e mamani. O a o pe ka aho te toki mālolo ai o alu ki he faitoka. O tō taimi pe te pe ke whiunga e taleni te. Ka koe taimi ni, pange koe ni, o fia he tā polokalama koe ni. O whapeke fi whanongo mo lelei ki he kasai toko lahi. O eki mo mea mai ki polokalama tua koe ni ma fakahoko atu. Koe ki whamatala pe ia o atu ki taimi koe ni. Ongo koe ki whehui atu pēo whenau ake pā mo ngāhi wa koe na hiki koe hi he re teo Tonga i whise tietani koe ai Tonga. Koe hae ngā hiva nā ke fufua kamata mai a ki koe o hiki koe i he re teo Tonga. Lawe mai mua ki tawa koe a. Ngā hiva koe nei fufua hiki koe. Ngā hiva pe koe ni aini koe ni ku. Anga mai te kia kai tō lahi. Koe hiva koe ana o hena. Koe hiva koe pere i hoku loto. Hiva koe ni nofo to kua ofa tākawaha. Hiva ke ana nasi se kona. Hiva koe ia koe hiva ia nasi whaope hono mari ko rei saafi. Taimina e mari a rei saafi ko na nasi se kona. E tō hoko mai e pe u hiva ke. O wao mai ki ngā hiva e hia honi. Ka koe a ngai tuunga e ngai hiva koe ia. Ka koe hiva koe ni koe lusi nita. Koe hiva koe si whao pe he tahine pena he ui pe koe lusi nita pena ingoa. Koe inga he koe kau mea eni na e te whokfani. E mo tangata koe na kau mea me iafu. U asi pe he rea hiva. Ai oto mapā koe ofia ki pouono. Whai toka koe ko pouono ni ea puapau. Koe tokotaha koe ni unofo ofi au vitoia ki ai bena e whao pe e lusinita. E fwoi hiva koe ni. Koe fuki o loto ke u whamatala o loi. O pehe koe hiwana hanga wha. Hiva koe na whao te talat pehe koe hiva e na wha. Pea o ke ahoni o kou, pea loto lewa e toko taha koe niki o mai e hiva ke honga hiva. Pea honga lewa hiva e ni, kanai kai ke pasi, koe taimi koe ia, koe tau reti o na sivi foke ve hala, no pere ve hala hiva he tau koe ia fitu nima. No koe ne tuunga pehe lewa, na kai ke pasi ia, ke hua hiva koe niko hiko hingoa. Kai hu pe pere i hoku loto mo mea ka ko hiva ko koe ako hingoa ko ngā pehe ne ki se puria atu pehe ne anga e fu ase hingoa ko ne fu hua lela au pite lusi ni tā au sai pe ko ni toki mai whenga Malie tai mini ke tuku atu ia ke si kakai whanongo whamiri mai kakai una whi whanongo ke hiva koe ni ka koe tuunga pehe anga ngā ue koe ni ki he tare ni te koe ni. Malo pita ongo pea koe tūmo ke oate tau ki fua fasi koe a oe ahoni. Koe taha eni oe ngāhi fasi na hike toko tahani. I e friseti pa ko loto ke tukata ki e tau fua fasi koe ahoni. Patau toki haukat pe tau tātāna ngā. Alla che pulotu
Malo pitom pea Pagaba fafoki e kumana tu ke pohili mahalo na ke fafuho mahalo katau na e ne hofu tu pohili. Na fai ho mo ki reunion ko na alangi na fai ko fakahoko ai sona na tahiki ai pea ko tui o ko ke ma o pe a ni iho ta tau nga hiva ko loto ko fia pito pa ko loto ke kawi e nga hiva ko tu hake tamai pokalama ko tui pe asini nga hiva ni he YouTube ka ko lo ko taha nga hiva ko ke ma o te ke tuku hake nga hiva ko fia pito ke hana o tuku hake nga hiva ko ia I ta he hoko ko ta ki pokalama pea o kai foki ke sa eke faka'eke'eke te hui ko ni ko ilo ko tawa o tau hoholo ka ko foto nga e o hore o kai peke holo hore o ko hafa puri puri Oi tawa ko ia mahau ko taimi ko ni o ku lahi hiva o ke tatari mega o ke osi e ta polokalama ko ni fai ka foki o ngāu e ke ngai hiva ko ni ko ngai hiva ko ia ia ku ka koe peke tu ai hiva mai e ka ia me he feitu ke he pei New Zealand se le lia ko Tonga ko Amerikani o ke no ke kai o ke ai hiva mai te kai ke he ka to ke ai hiva mai te ni ko si ia ni hia na ai mai hiva ia mai na ni e fa penima tala mai ko hiva e ko ai ke Sanuali pa ko to whinga ke hite hiva ka kos ai hiva e kaya os te au o ku kai ke tu te ko mea ko e to ki tu pe e aho e pure o tua ke te mohui ke ngata e mamani te to ki tu wai e whai whao hiva ka kai me na wai whie mao e koe ka kai o ke na uhiva o mai ko whao mai pe ka hanga fakafasi o wanga pe e whenga mea koe ko hanga fakahoko o alu pe wha o alu pe mo fakafasi ha pe whainga mea o whie mao e ka kai ai mai ngai hiva ko hanga rewa fakafasi ka ku kei lere he pe ta wha koe a koe pe ke pehe ku osi haui ke u tai whetu taku maa tāke whaohani hiva. Malo pito pea ko loto ke atu he ni a kore heni ka tiki mo tolu e kau me mi pa o mo whanau mahi ki pokalama ko ni ko kore ka mo whainga mani mo sea mo ai maki pokalama ko ni hange koe ka mena lawe ke ai ongo o kui ai foki o kulawa foki ke ne te hanga whao pa mo ngā hiva ko ia koe whika aia te mo se mai pe ko fica ni te fonte mo fitu taki mai ki ai ke au pe a lava ke mo fitu takanga ton mai pe ke fa mo ngaahi pe a ko pau mo loto ke tu wa to mo ngaahi va ma ki por kala mo ni pa fi ke ma na tu ka te ngai pe por kala mo o to fa malo la ka te mo to mo ai mai ki por kala mo ni o malo pito ai lava mai malo pito me te Tuikolongahau Taufa, Ongo Latu, Tuikolongahau Taufa. Malie
Whakapote whenai Tuku aia keusi I mate ai Kau o ulisi e te fia fia E mamahi ia me fili e kita Tuku aia keusi I fuahia O feohi pe moi te kia Tuku o whani ke tupu tupu a